Hoy presentamos cómo instalar los drivers correctamente con Chimera. Ah, y es gratis. Zorrobox. Hola, muy buen día. Ingresamos a la página de Chimera. Entramos acá a nuestro primer enlace. Y acá nos dice descargar Chimera Tool. Le damos descargar. Ahí ya nos abrió. Le damos abrir. Colocamos que sí. En estos momentos está abriendo Chimera y la vamos a instalar. Aceptamos términos y condiciones. Next. Vamos a instalar la pool. Y aquí es algo muy importante porque estamos instalando todos los drivers. Bueno, nos estamos preparando, los estamos descargando. Tenemos ADB Driver, LG Driver, HTC, Huawei, MediaTek, Samsung, BlackBerry, Qualcomm, Motorola y los drivers de Chimera. Muy bien, en estos momentos estamos instalando los drivers. De todas maneras vamos a ingresar en la aplicación de Chimera para verificar que todo esté bien instalado. Muy bien, hasta el momento hemos terminado la instalación y vamos a colocarle Finish. Vamos a dejar para que corra Chimera y vamos a dejar el logo en el escritorio. Muy bien, ahí está corriendo. Muy bien, vamos a ingresar, pero para poder ingresar nosotros necesitamos registrarnos. Le damos acá en registrar. Una vez estando acá, vamos a colocar el usuario, que yo ya lo tengo, el correo, que ya también lo tengo. Podemos colocarle, si quieren, español, inglés, el que más les guste. Colocamos acá estas letras, las voy a colocar. Aceptamos términos y condiciones. Bajamos todo. Acepto. Y le vamos a dar crear cuenta. Una vez le demos crear cuenta, nos va a mandar un correo, que es este, que va a ser el correo de la activación. Le damos acá y en el momento que le demos aquí, nos va a decir que por favor coloquemos la contraseña. Una vez hecho esto, vamos entonces a ingresar lo que hayamos creado. Muy bien, una vez entrando a la aplicación de Chimera, nos vamos a meter en Settings. Y aquí vamos a reinstalar todos los drivers. Pueden escribirme en la caja de comentarios de YouTube. Pueden enviarme un correo a zorrobox2@gmail.com o escribirme en las redes sociales por si tienen alguna duda.